O, yan, manginasal. Nang kunyakan yan. Pabukal me, ano, bangan talong bilaso. Dawengke, manginasal yan. Chicken manginasal, ano. Ini naman yung bistig ko. Actually, beef steak. Yan. Nyaman, iya malanam. Iya malanam. Tabalot at inya sabo. Ing baka, niya kadanong. Oh, migluto kong adobong kangkong. Puto ko maluto niya kanyan. At inyang cranberry. Yung pampasas. Ay, ni tortang pabo. Manyaman. Tikman ko manyaman. Patiktikan ko, buri ko malangi. Di pa sobrang bagyas naman pong. Pero alang asin yan. Alang asin. Topo mo. O yan ang torta. 2 hours siya pa yan. Utaaling mangking. O yan yung kangkong. Adobong kangkong na anyaman. Balo kasing kapa ni nga buri at inya sabo kasi may parakalya. Ege balo sing kapan. Manyaman niya pa nga sangkap ako buri kem kangkong nga ti sabo. Buri kong malangi. Kaya tutuki balo ko na. Nagsaya ko na yung sabo na at inya pa sasaboya po. Oh my God. Kaya buri sabo. Adobo yung kangkong yan. At inyang topo yan Topo yan. Hanggang yan mo yung kanan mo. Alayang asin. Ikay din yan asin. Manyaman niya pa nga sangkap. Yun yung torta ng Dex. Torta ng Dex na kanyaman. Makunya-kunya la rin patatas. Alayang asin. Kumagasin. Sangkapan mo kayong burime. Kamagasin. Masanting kalwala ng pamangan. Look at the bread. It's beautiful. It's about to starting to cook. It's gonna start to cook. Miguel Sane. Luto na niya yan. Thank you, Lord. I did my duty. It's not easy. But I did it. Na may puto ko, kanyaman na. Kanyaman na datangin puto ko ne. Manyaman niya datang. Manyaman niya datangin puto. Lako kekeluna na ano. Ano niya roskas.
Tumingin ako ito. Manakbagya, oh. Pandasalya yan. O ning, siyempre, matamad ko. Mabilog yan. Yaman niya. Ay, mayo mo. Kain ni, gagawa kong manok. Giniling manok. Chicken kebab. Burending sangkap na. Sibuyas, cilantro, layo, bawang, paminto, chat masala, garam masala, lemon, ghee. Wala na ito mo. Yun nga sandang sis kebab kano, sis kebab. O yan. Perfect kay lasa bang kanito. May paldang kang mamangan. May paldang ko mamangan kanin. Diyan ditak makanyang king nasi mo. Mabsika. Uli na itang sangkap na. Makawulo. King katawan. At inyang cardamom, cilantro, bawang, sibuyas, layo, garam masala, chat masala, ghee, lemon. Ala na itam betsin dininan ken betsin na nga sinege dininan nasin. Bayang manyaman. Chicken nyo yan. Chicken kebab. No diet, no diet. No diet ka no. O yan ka kanang ko. Ali, may nga nabengi. Anya bala mo malyari ko nga panganyan kasi maranap. Impengan ko mo itang noodle ken baso manyan. Yan yung McDonald da ken eh. Meron. Ilang kilo rin. Ayan yung kapat. Kaliman. Saan ka mong asam? Thank you. Ano ba ito mo? Yung balas yan. Inisang ko lang yun. 300 lang rin. Hindi 500 yun. So ayan, luto na.
Nakalimutan. Oh, sabihan mo. Thank you, thank you, thank you. Thank you, Brother Dick Samu. Brother Dick, sa blessing. Oh. Nakalimutan. Oh, sabihan mo. Thank you, thank you, thank you. Thank you, Brother Dick Samu. Brother Dick, sa blessing. Oh. Utabal ka kaya kapamani sa kita. Oh, yan. Inuman mo rin ang panula? Wala na yan. Wala na. Oo. O sige, pandalada ko. Utabal ka kaya kapamani sa kita. O yan. Inuman mo rin ang panula? Wala na yan. Wala na. Oo. O sige, pandalada ko. O, bilangan mo rin pera mo. Oh, pa-thank you ko. Thank you. Thank you, Dick. Oh, yan. Oh, bilangan mo rin pera mo. Oh, pa-thank you ko. Thank you. Thank you, Dick. Oh, yan. Oh, yan. Ulam na. Yan, ulam mo. Ayan, oh. Kaya ini, alo bebe ini. Penlastik ko niyan. Ay, salamat po. O tatabili, no? Alin mo, alige. Ito, tabili. Mapali. Kuhan kayo. Tabili mo.